Tini Khumulwngo tini alliance ni meeting, oro BJP, IPFT, Tipra Motha ni meeting, tini oro phainai joto no ang kha kaham rio, tai chini oro phai manjak kha chini founder Maharaj Pradyot Kishore, tai chini candidate kwcham Chief Minister Biplab Kumar Deb, tai oro chini ADC ni chairman, tai state government ni ministers, tai oro man gwnang MLA, MDC, tai chini Bwrwi Motha, Sikla Motha, jotono ang kha kaham rio. Chwngno kok sanai, chwng jibono onek choba khlai kha, choba khlai khlai tini bo chwng choba khlai tongo. Chobani bwthai bo chwng nuk kha. Tabok tini upcoming chini generation je sikla tongnai rok, chwla bwrwi jotono ang kha koyo. Kaisa kok kwthar tongo, "Ye shall know the truth, and the truth shall make you free." Narao kwbwi manwi sinai, o kwbwino naraono yokma rinai. Tini chwng chini hao, chini Tiprasa, chini yokma chini nango, abo chini bwkhao tongo. O yokma chwng muchung khlai, chwng kwbwi ma sinai nangnai. Ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Taibo kok tongo, "I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith." Naro biswasto borok ongdi, choba ma khlainai, biswasto borok bwrwi ongthung, chwla ongthung, chwng biswasto borok ongkhlai, chwng chini chobani bwthai mano. Bahai twino onek borok choba khlai kha, bwthai bo nuk kha, onek borok andolon khlaio, bwthai maya. Chwng Tiprasa chini bwthai maya, o jaga chwng tongnani muchung ya. Bwthai manani ongkhlai chwng kubui kubui choba ma khlainai. Chini future o norok bo sai mano, "I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith." Biswasto tei chwng andolon ma khlainai. Aswkno sawi tabok chwng Delhi o chwng tripartite agreement wngkha, central government, state government, Tipra Mothani chukti wngkha. Aro o central government, state government rok gosekha, chini empowerment, direct funding, tai land right, bibinno abo Home Minister bono kok gosekha. Abo gosemani bagwino chini founder Bubagra Maharaj Pradyot Kishore bai chwng joto salaiwi do gosekha ba kaham kok. Chwng present state government bai chwng achuklai phuno obo tei rok chwng ma khlainani, obo khlainani bagwi chwng tini kok salainani, tabok chini je candidate tongo, abo bo tongo aphuro chukti phuro Delhi o Home Ministry o. Aboni bagwino chwng tini oro pal khlaiwi BJP, IPFT, Tipra Motha chwng chini candidate kwcham Mukhyamantri, Chief Minister Biplab Kumar Debno chwng khum mario chwng joto vote riwi bono kwplai khlaiwi borokni kok narwkthung, abo muchungwi chini Tipra Mothani president wngwi ang jotono ma koyo, hambai. Bye bye.